Lebuh kitai ngasaika penyenang enggau pengelantang, suah kitai enda ingat orang ti timpang pendiau, orang ti enda bidik lansik. Sekali tu, ari ruai rumah panjai kitai, aku mai ka kita program motivasi peransang pengidup orang ti enda bidik lansik begulai enggau Pengajar James enggau Pengajar Mauh ari Sekula Pendidikan Khas di Kuching. Selamat betemu baru ba program Penimpang Ukai Penanggul enti kitai deka maju. Selamat betemu baru sekali agi enggau bala kita peninga ngarap ke kita aaa subscribe, like, share ambi ke semua kitai ulih ninga ke program kitai ke sekali tu tauka peransang pengidup kitai ke sekali tu. Aaa baka ke sekali tu aku enggau Cikgu James datai baru ngemai ke kita berita baru tauka cherita baru tentang pengidup orang ke timpang pendiau aaa ke terutama nya bala kami ke enda bidik lansik tauka kami ke enda meda tu tauka jaku kitai ke buta mah. Mih jaku kitai tau kena tuan James neh ti ti nitih ke jaku orang putih ku sida blind. Nadai salah tuan kena jaku buta da jaku Iban nadai nyentuk kelu kasar asai aku. Aaa. Ataupun visual impairment. Au ah. Jadi kalih jaku ti Iban buta neh tu kasar meh reti ne tadi. Aaa baka sehari tu kenuai deka berandau tentang aaa sukan tauka lumba enggau main ke bisi ba orang ke kurang aaa enda meda tu tadi deh. Agi ingat nya tadi Cikgu James nuan suam kala madah ke ba tusun randau tua ari nya nuan ba sekul nuan madah ke nuan aktif tauka nuan selalu enggau orang ba lumba enggau main tu. Emm bila nuan ngemun kediri tu ngepun kediri enggau orang lumba enggau main tu. Terima kasih pengajar Mauh ke begulai ngaku ke sehari tu. Jadi mula ku enggau orang lah uhh berengkah lumba enggau main tu agi ba pemeri meh nya uhh cikgu pengajar neh. Aku pemeri lima meh nya salah aku. Aku enggau masuk uhh bejalai kaki lima kilometer. Dini. Di Pulau Pinang nya dikumbai da sukan uhh lumba uhh sukan orang cacat kebangsaan tadi uhh di Pulau Pinang meh nya. Jadi keterubah ku ngambi bahagian nya lumba pejalai kaki meh nya ku agi ba agi baruh umur masuk baru masuk 13 taun. Tang enda sangka-sangka meh nya cikgu aku bulih pingat perak. Nyadi mayuh ga kami meh nya uhh salingan aku lebih ari sepuluh iku laban maya kelia ne tadi orang ne tadi enti ari negeri siti siti orang enda ngalah nuan ataupun nuan enda ngalah orang jadi nuan ne tadi enda nemu keni ke nama nya uhh pengering siku siku ne tadi. Kita ke nembiak magang ga besukan nya kita ke bela umur ti belasan nya. Enda sida nya tadi. Besai udah besai sida nya udah udah remaja perati aku pemadu biak enggau pemadu baruh meh nya. Apo neh. Ya meh nya dah di Pulau Pinang taun 1986 nyadi nya uhh keterubah ku enggau meh nya enggau bulih sigi pun perak. Enti ne salah ingat ku ne salah dinga ku bisi orang madah taun 1986 tadi nuan ka bulih pingat perak ba acara bejalai kaki lima kilometer tu tadi. Iya nya pingat perak keterubah ulih nengeri Sarawak laban sebedau tu nengeri Sarawak nadai kala bulih nama-nama pingat sejak iya enggau sukan ari taun 1980. Betul eh? Nyadi asai ku betul tanda entu berapa. Tepat menyukur Melayu. Nyadi ba olahraga angka baka nya meh laban ba chara bukai baka swimming sigi bisi ga sida bulih pingat pingat perak emas meh. Tang olahraga ne nya meh ke keterubah meh nya. Enggau olahraga kami meh nya ba kedu ba medal tally deh ba penuduk ke pemadu baru ke pingat ku. Iya nya tangga ke 14. Oh 14 buah negeri neh. 14 buah negeri. Okey. Aaa udah nya tadi aaa bisi sukan bukai agi kala aaa enggau deh. Aaa udah nya tadi aku terus aaa ransing ba aku laban ke Bisi ngembuan ati ke enggai meda Sarawak tu tadi baruh ari menua bukai. Aku bisi pengeransing aku ka ngemansang ke diri empu enggau lumba enggau main tu ke dudi hari ba ba penemu ku maya nya lah. Nyadi udah nya ku kami tu tadi bisi ga lumba enggau main baru taun ke sigi nya ba Pulau Pinang baru. Aku enda ngambi pejalai kaki agi aku ngambi aaa jarak jauh long distance iya nya 1500 meter, 5000 meter enggau 800 meter. Taun ke 87 nya aku bulih dua pingat pingat emas, dua igi pingat emas enggau sigi pingat perak. Iya nya pingat emas 5000 meter enggau 800 meter, pingat perak 1500 meter. Maya nya umur aaa 14 taun maya nya. Pingat nya pun pemadu biak enggau pemadu baruh. Pemadu biak pemadu baruh meh tang munyi kurang baka kacang padi nah. Baka kacang padi kitai taja iya mit tang tetap pedas. Tetap pedas. Em kati baka latihan kita bisi sistematik latihan ke nadai baka kita kena meda tu ko ko. Bisi maya nya aaa tang orang ke ngelatih nya bedau bisi penemu dalam aaa munyi ku te spesifik nya ti baka jarak jauh aaa tu latihan nya. Aku maya nya nitih nitih orang aja mula mula nya udah taun 1990 nya tadi aku nyoba nyoba betukar acara ngagai acara pecut baru ku ngembuan jurulatih ke bisi aaa ngembuan sijil lah enggau mayuh ga jurulatih jurulatih ke temu temu ku maya nya ika landik landik ngelatih. Baka aaa Karim Ibrahim. Datuk nah. Aa nya Datuk Karim Ibrahim iya kala megai K K O K O A M aaa tapi ba Sarawak aku endang sigi dibaruh aaa Mister Matthew Chin aaa laban laban Karim Ibrahim tu aaa nyebut nyebut nama ke disebut inya aku milih Pengajar ke sama sekula enggau aku di SMK Batu Lintang nya ke pun nya. Ulih nuan madah nama ti KOM ku nanti ambi engka ba isi bala peninga tuan nemu. KOM tu adalah Kesatuan Olahraga Amatur Malaysia. Oh nya nya terubah ngangkat ke nama nuan lah terubah. Iya nya suba bedau bedau masuk ke M tu nya Datuk Karim tu tadi iya bedau masuk ke M. KOM tu ke incas Sukan sekula-sekula, sukan baru-baru bank semua baru ai magang nya nyentuk ke diatu. Laban kami maya nya beda bisi majlis Paralimpik. Oh bedau. Ah beda bisi. Rambau ke randau tu tu tadi bukai ke ngerampas agi tu panjai. Tu tuan ibuh ngerampas randau ti enda abih minggu tu tu ti nyambung minggu nyin bukai lah. Emm nuan tadi madah nuan tu tadi bisi enggau orang Belanda bejalai kaki lima kilometer. Betul? Belanda tu berapa kilometer tadi? Lima ga. Belanda lima kilometer. Denya bisi lari pecut 100 meter, 200, 400. Nah sikit bisi ba kita kena meda tu nah. Bisi. Pasal ku uji nu nerang mimit ngagai bala peninga tua, angka sida ke ninga tua ke berandau enda nemu keni ko. Tentu ukai ukai madah enda nemu lah sida tentu bertanya alam ati sida nanya diri alam ati keni orang buta tu Belanda. Sedangka bejalai pun tusah. Keni ka Belanda deh. Keti kita tu Belanda tu betungkat kita teh. Nyadi beketo iya tu pengajar Uji nerang min. Cikgu neh. Nyadi orang ke disebut kategori bisi tiga kategori iya nya B1, B2 enggau B3. B1 tu disebut orang totally blind iya kena meda. Enda meda terus meh. Enda meda terus. Buta ko kitai. Nya sida iya Belanda bisi Bisi orang ngiring sida meh ti ida belanda. Jadi nya bisi set aaa nama nya guide runner ku orang. Nyadi enti ida iya B2 orang ke ulih meda lorong ulih meda nombor semua nya sida iya ka belawa kediri. Aaa B3 sida iya pun belawa kediri. Enti B2 tu tadi agi ulih orang aaa ngena aaa nama nya aaa guide runner nya tadi ataupun Orang ke bisi belawa enggau nuan. Ari segi lurung kini magi dah. Ari segi lurung enti iya B1 tu tadi. B1 tu tadi iya ngena dua lurung tu tadi. Dua nah. Hmm, laban iya bisi pengiring deh. Reti sekali belanda empat iko lah. Ha, sekali beranda uh, ya sekali sekali beranda kan iya lapan lurung neh. Hmm. Um, empat enggau pengiring nya tadi. Lapan tadi. Nya nyadi lapan ya. Oh. Ya ke B2 tu? Ha, B2 tu tadi pun sama mega yang ngena dua lurung mega. Tang ulih belawak kediri enggau bisi orang mega ngiring iya. Reti B2 enggau B3 tu agi ulih meda lah nya. Ulih menang sikit meda. Agi. B3 tu iya ngena sigi lurung, single lurung deh. Oh. Jadi iya belawa kediri. Agi ulih meda mimit neh. Ah, bisi bisi cerita tu pengajar. Oh. Ti kita nyo nyo nyung nyung kecit ke cerita bukai tu neh. Hmm. Ba rekod Olimpik taun 2000 taun 2014 14 di Brazil eh. Oh. Uh, na, uh, ya 16. 16. Di Brazil. B3 tu tadi ulih ngalahka rekod orang ke normal. Orang ke menyana. Orang ke menyana. Tau dipeda kita mensia mayuh ba uh, nama nya acara 1500 meter uh, sukan Paralimpik enggau Olimpik. Uh, Reti ku nuan tu tadi, iya ke B1 ti sigi nak meda lalu lah nya. Ah, nak meda lalu. Iya ke B2 tu ambil bala menyadi ti nemu asai ko mayuh orang ngelala. Baka Niang kalau kelia meh. Au. Agi ulih meda agi ulih besikal. Au ulih Baka niang kalau suba. Ulih meda Ha. ulih meda orang nya bisi idung bisi mata nya Au. nya tadi. Jadi ke B3 tu terang agi lah. Terang agi. Okey. Nya nya lagi magi kita kena meda tu tadi Au, B1 au. B2 enggau B3. Hmm. Uh, nyu pulai baru ngagai nuan ke besukan tu tadi. Laban nuan madah ke nuan ba school pun nuan aktif enggau sukan. Ari mit nuan aktif enggau sukan, kati ko nuan enggau orang sukan tauka enggau orang belumba ba sekul tu ngelaban kita bela enda meda ke nya? Terima kasih pengajar. Nyadi aaa madah ke bala peninga aku tu ti ba ba sukan nya tadi B2. Reti nya tadi aku agi ulih meda lurung, aku agi ulih meda orang. Cuma enda entu kelala meh. Nyadi ba sekula aku enggau sukan sekula, sekula ke kumbai entara rumah deh. Mm inter house nya. Inter house entara rumah. Enggau ba sekula meda aku suba betul lintang bisi ga aku diberi peluang ngari ke sekula. Laban aku juara deh. Mm. Ha, nyadi setiap juara, juara ba sekula jadi tentulah ngari ke sekula neh. Oh. Ha, bisi ku enggau baka acara 100, 400, 4 kali 100 enggau bisi ku ngari ke sekula mai nya. Bisi ku ngari enggau sida pun meri pengarap ke aku aaa meda aku juara ba bahagian entara rumah nya tadi sida iya meri bala pengajar pun meri secara kebetulan guru jurulatih ku indi sigi ba sekula iya sama iya berati ku ulih betanding orang meda mega enggau orang ke biasa iya meri ku betanding lah meh nya. Enti ne salah ingat ku nuan kala enggau SAA Sarawak Amateur Athlete nah. Lalu Oh nya dikumbai dikumbai uhh Sarawak Open nya tadi. Sarawak Open tu tadi ngaban orang ke biasa lah. Cuma aku ja nadai orang nemu ku nak meda meh nya. Jurulatih aku aja nemu ku nak meda. Enti ne salah ingat ku ga abih bala peninga nemu deh taja nuan nak meda meh nya atau kumbai orang uhh B2 ku deh tadi kurang kurang meda. Nuan mega kala uhh belanda enggau sida orang kena orang ke bisi nama orang ke bisi nama ko. Uhh ulih nuan cerita mimit sapa orang ke orang ke bisi nama kala enggau nuan. Uhh baka sida uhh Suhaili Salim laban ku serat iya tu laban ku 400 meter kala ku masuk final meh nya pengajar. Haa. Masuk 400 meter eh. Taja enda meda nya. Taja enda meda. Munyi ku madah ke nuan nadai orang nemu ku enda meda meh nya. Kai jurulatih aku aja. Aku pun suba meh biak biak suba masuk 200 meter kala ngelaban kaban aku bakih aku Watson Nyambek. Oh sama sekula meh nya. Enda iya ari Miri. Haa iya iya ari Miri nya lah bila tu tua nyu nyu ngigau kiap kiap bila tua Watson tu tadi betemu ngan pangan diri. Iya pun baru iya nemu ku enda meda mai nya. Nya lah aku madah ke iya, aku pun enda meda nuan agi diatu pengajar eh ti nya Watson aku ngenu iya. Suba kala aku ngelaban nuan ka aku madah enggau iya. Nya meh iya ketawa ka aku. Tang meh nya ka aku meda, aku meda tapak ka tapak kasut dia aja ka aku reti nya aku di belakang iya lah. Au agi ingat yang tadi laban nuan aktif ba school kala enggau sida Watson nyambi semua ke nya ngarap ka Watson bisi ninga kita empu Randau ketua ke sehari tu lah. Au arap ke bisi. Arap ke bisi. Laban nyau ngiga laban nama nya bini iya tadi bisi nyadi jurulatih OKU ba ba Miri dia. Ngelatih OKU ba lumba ngemain. Iya berengkah enggau kami taun 2016 hari nya. Bini Watson. Eh nya lah betemu enggau Watson kadang-kadang iya bisi datai bah. Bisi mesti menyekutai meri dorongan ga tura tuai ga. Okey pengajar uhh. Meri terima kasih ngan nuan ketegal nuan saritu ulih bekunsi pengalaman nuan ngelaban orang ke normal tauka orang ke meda maya besukan lalu nuan becherita mega tentang pengalaman nuan sukan ngari ke Sarawak enggau pengalaman nuan ari mit begulai enggau orang ke normal ba sekul besukan tauka belumba tauka main lumba enggau main uhh arap ke udah tu ila uhh. Minggu ke terus tu ila nuan ulih becherita agi enggau lebih jauh agi pengalaman enggau pengasai enggau peneleba nuan ba lumba enggau main tu ila. Bisi jaku nama ka datai kenu dulu sebedau tuan nyambung randau tuan minggu baru ila tauka minggu ke dudi ila. Maya maya ke dudi tu asai ku cherita tu tu tadi agi begantung nyadi. Aaa program ke tusun ke dudi tu tuan nyambung iya ba aaa nama nya keni pengasai aku menua menua ke teleba endur aku aaa tentu bala peninga ke ninga neh. Pia iya. Aaa mun ka anugerah kini ke ulih aku mai aku nyadi lumba main bepuluh taun pengajar ukai setaun dua. Okey. Okey meri motivasi ngagai semua bala-bala ke ninga. Ngagai kitai Dayak, kitai Iban enggau kitai menua Sarawak tu terus ransing lagi kitai tau besemekih enggau orang bukai enggau nengeri-nengeri bukai dalam lumba enggau main tu. Pulai ngagai nuan uhh Pengajar Mau. Terima kasih Cikgu Jim. Ku ngarap ke semua kitai ke bisi ninga ulih ngambi tu nyadi jaku lalau nyadi ke peransang pengidup kitai ukai mina ba orang ke enda meda tauka orang ke timpang pendiau. Tang ngagai bala kitai ke ka maju, kitai ke ka mujur, kitai ka ngemesaika nama apai indai kitai lalu ngemesaika nama nengeri Sarawak tu. Sekali agi meri terima kasih ngagai Cikgu Jem, meri terima kasih ngagai penerbit uhh penimpang ukai penanggul enti nuan ka berjaya tauka enti nuan ka maju iya nya Cikgu Bat Lala. Sekali agi meri terima kasih lalu minta ngagai kita semua ke ninga tu subscribe, share lalu like. Terima kasih. Betemu baru ba minggu ke bukai.